Buen día, gente, bienvenidos a un nuevo video. Y llegó el gran día, llegó el momento de hacerle el escape a Ibiza. Como les había dicho, le vamos a reformar el intercooler. Le vamos a poner un intercooler más gordito también, porque bueno, el original se pinchó y no hay reparación. Así que de paso conseguí uno de León que es más gordito, así que va a tener mejor rendimiento. Así que vamos a verlo. Prende la cámara y hagamos una pic, que si la sube, baby, te doy retweet. Yo no soy Bad Bunny, pero estoy en mi pic. Te doy despacito porque tú eres un hit. Prende la cámara y hagamos una pic, que si la sube, baby, te doy retweet. Yo no soy Bad Bunny, pero estoy en mi pic. Te doy despacito porque tú eres un hit. Estamos yendo al taller de Joaquín de Morebus, que armó hace poquito un taller hermoso. Ahora lo van a ver, se lo voy a mostrar todo. Vayan a ver su Instagram, lo buscan como Morebus ARG, Argentina. Siempre les voy a decir lo mismo, no porque sea mi amigo, hace trabajos excelentes, muy buena calidad y como persona es un 10. No sé si se va a escuchar mucho, pero quiero mostrarles cómo suena el auto estándar, ya que le vamos a hacer un escape libre. Se va a escuchar, estimo que el motor nomás, si es que se escucha, así que vamos a intentarlo. Vengo a 95, estoy en quinta, voy a hacer un rebaje a cuarta, a tercera. Justo me quiso pasar un Fox. Bueno, ahí llegamos a los 160, demasiado. Pero no sé si escucharon. El motor suena hermoso, o sea, me gusta mucho cómo suenan los motores TDI. Creo que rugen bastante. Con escape vamos a ver cómo suenan. La verdad que estoy intrigado. Me dicen que andando despacio suena como un tractor. Suena horrible. Pero que cuando aceleras, nada, es la puta hostia. Así que ya veremos. Un corrido tumbero ahí. Ando en un Bentley, dinero contando, sucio que llega del contrabando y pensando en seguir mandando por detrás medicina para enfermos que no se van a curar. Avionetas cruzando los cielos, los gringos se hacen los ciegos, se dejaron sobornar. Redondo el negocio que tenemos, de aquí nunca nos caemos porque me supe parar. Llego en México, huevo bien bélico, traigo de esa que te pone en México. Amache 100 por el periférico, que tal picar, que ya viene un médico. ¿Por qué me invitan si ya saben que me pongo todo tóxico? Era asqueroso y extravagante, pero no soy narco, soy músico. Me siento orgulloso de lo que he logrado, por eso vive de cuenta que no debo nada a ninguno de ustedes, así que vayan a la América. Así que corre, que corre, que corre, que corre, que cargo escopeta. Y voy a pelear siempre hasta la muerte porque soy un guerrero azteca. Bien vacilón, buena María quemando en el blon. Pa' los que me quieren les mando un abrazo, y pa' los que me odian escuchen la canción, que en mi barrio está el ritmo, que mi gente me banca, porque somos humildes y pateamos la calle, porque tengo ñari que sale a revuelta, que viven de gira. Cumbia 420, con la mano arriba dentro del party nos fuimos al garete. Nos fuimos a la cima, dejando patente, que el que se borró cuando estábamos mal, que ahora ni lo intente. Que le gane, que le ando en un Bentley, dinero contando, sucio que llega del contrabando y pensando en seguir mandando por detrás medicina para enfermos que no se van a curar. Avionetas cruzando los cielos, los gringos se hacen los ciegos, se dejaron sobornar. Redondo el negocio que tenemos, de aquí nunca nos caemos porque me supe parar. Soy pendiente al tiro, por mi gente doy la vida y pa' lo que se ocupe estoy. Bueno, gente, ya estamos volviendo. La verdad que esto quedó increíble. Hace mucho ruido.
llegamos les mostramos de afuera cómo se escucha. Bueno gente, espero que les haya gustado el video. Fue algo resumido de cómo hicimos el escape. Algo que no les conté, le puse unas colitas de León FR que son de diámetro más grande también. Y bueno, conservamos la originalidad. También le hicimos una brida, se ve en una parte del video, le hicimos una brida adelante del puente del eje trasero para poder cambiar el tacho y poner el original, llegado el caso que queramos, no sé, irnos de viaje o que nos cansemos un poquito del ruido. Así tenemos esa opción también. Así que no olviden de suscribirse, activen las notificaciones y nos vemos en el próximo video. Y ando por ahí con los de siempre un poco cabrón, dando vuelta en un maquinón que te lees.